La mediocridad moral es impotencia para la virtud y cobardía para el vicio. Si hay mentes que parecen maniquíes articulados con rutinas, abundan corazones semejantes a montgolfieras infladas de prejuicios. El hombre honesto puede temer el crimen sin admirar la santidad, es incapaz de iniciativa para entrambos. La garra del pasado hácele el corazón, estrujándole en germen todo anhelo de perfeccionamiento futuro. Sus prejuicios son los documentos arqueológicos de la psicología social, residuos de virtudes crepusculares, supervivencias de morales extinguidas. Las mediocracias de todos los tiempos son enemigas del hombre virtuoso, prefieren al honesto y lo encumbran como ejemplo. Hay en ello implícito un error, o mentira, que conviene disipar. Honestidad no es virtud, aunque tampoco sea vicio. Se puede ser honesto sin sentir un afán de perfección, sobra para ello con no ostentar el mal, lo que no basta para ser virtuoso. Entre el vicio, que es una lacra, y la virtud, que es una excelencia, fluctúa la honestidad. La virtud eleva sobre la moral corriente, implica cierta aristocracia del corazón, propia del talento moral. El virtuoso se anticipa a alguna forma de perfección futura y le sacrifica los automatismos consolidados por el hábito. El honesto, en cambio, es pasivo, circunstancia que le asigna un nivel moral superior al vicioso, aunque permanece por debajo de quien practica activamente alguna virtud y orienta su vida hacia algún ideal. Limitándose a respetar los prejuicios que le asfixian, mide la moral con el doble decímetro que usan sus iguales, a cuyas fracciones resultan irreducibles las tendencias inferiores de los encallados y las aspiraciones conspicuas de los virtuosos. Si no llegara a asimilar los prejuicios, hasta saturarse de ellos, la sociedad le castigaría como delincuente por su conducta deshonesta. Si pudiera sobreponérseles, su talento moral ahondaría surcos dignos de imitarse. La mediocridad está en no dar escándalo ni servir de ejemplo. El hombre honesto puede practicar acciones cuya indignidad sospecha, toda vez que a ellos se sienta constreñido por la fuerza de los prejuicios, que son obstáculos con que los hábitos adquiridos estorban a las variaciones nuevas. Los actos que ya son malos en el juicio original de los virtuosos, pueden seguir siendo buenos ante la opinión colectiva. El hombre superior practica la virtud tal como la juzga, eludiendo los prejuicios que acoyundan a la masa honesta. El mediocre sigue llamando bien a lo que ya ha dejado de serlo, por incapacidad de entrever el bien del porvenir. Sentir con el corazón de los demás equivale a pensar con cabeza ajena. La virtud suele ser un gesto audaz, como todo lo original. La honestidad es un uniforme que se endosa resignadamente. El mediocre teme a la opinión pública con la misma obsecuencia con que el zascandil teme al infierno. Nunca tiene la osadía de ponerse en contra de ella, y menos cuando la apariencia del vicio es un peligro íncito en toda virtud no comprendida. Renuncia a ella por los sacrificios que implica. Olvida que no hay perfección sin esfuerzo, solo pueden mirar al sol de frente los que osan clavar su pupila sin temer la ceguera. Los corazones menguados no cosechan rosas en su huerto, por temor a las espinas. Los virtuosos saben que es necesario exponerse a ellas para escoger las flores mejor perfumadas. El honesto es enemigo del santo, como el rutinario lo es del genio. A este le llama loco, y al otro lo juzga amoral. Y se explica, los mide con su propia medida, en que ellos no caben. En su diccionario, cordura y moral son los nombres que él reserva a sus propias cualidades. Para su moral de sombras, el hipócrita es honesto, el virtuoso y el santo, que la exceden, parécenle amorales, y con esta calificación les endosa veladamente cierta inmoralidad. Hombres de pacotilla, diríase hechos con retazos de catecismo y con sobras de vergüenza, el primer oferente los puede comprar a bajo precio. A menudo mantiénense honestos por conveniencia, algunas veces por simplicidad, si el prurito de la tentación no inquieta su tontería. Enseñan que es necesario ser como los demás, ignoran que solo es virtuoso el que anhela ser mejor. Cuando nos dicen al oído que renunciemos al ensueño e imitemos al rebaño, no tienen valor de aconsejarnos derechamente la apostasía del propio ideal para sentarnos a rumiar la merienda común. La sociedad predica, no hagas mal y serás honesto. El talento moral tiene otras exigencias, persigue una perfección y serás virtuoso. La honestidad está al alcance de todos, la virtud es de pocos elegidos. El hombre honesto aguanta el yugo a que lo uncen sus cómplices, el hombre virtuoso se eleva sobre ellos con un golpe de ala. La honestidad es una industria, la virtud excluye el cálculo. No hay diferencia entre el cobarde que modera sus acciones por miedo al castigo y el codicioso que las activa por la esperanza de una recompensa, ambos llevan en partida doble sus cuentas corrientes con los prejuicios sociales.
El que tiembla ante un peligro o persigue una prebenda es indigno de nombrar la virtud, por esta se arriesgan la proscripción o la miseria. No diremos por eso que el virtuoso es infalible, pero la virtud implica una capacidad de rectificaciones espontáneas, el reconocimiento leal de los propios errores como una lección para sí mismo y para los demás, la firme rectitud de la conducta ulterior. El que paga una culpa con muchos años de virtud, es como si no hubiera pecado, se purifica. En cambio, el mediocre no reconoce sus hierros ni se avergüenza de ellos, agravándolos con el impudor, subrayándolos con la reincidencia, duplicándolos con el aprovechamiento de los resultados. Predicar la honestidad sería excelente si ella no fuera un renunciamiento a la virtud, cuyo norte es la perfección incesante. Su elogio empaña el culto de la dignidad y es la prueba más segura del descenso moral de un pueblo. Encumbrando al intérpole se afrenta al severo, por el tolerable se olvida al ejemplar. Los espíritus acomodativos llegan a aborrecer la firmeza y la lealtad a fuerza de medrar con el servilismo y la hipocresía. Admirar al hombre honesto es rebajarse, adorarlo es envilecerse. Stendhal reducía la honestidad a una simple forma de miedo. Conviene agregar que no es un miedo al mal en sí mismo, sino a la reprobación de los demás, por eso es compatible con una total ausencia de escrúpulos para todo acto que no tenga sanción expresa o pueda permanecer ignorado. He visto las profundidades de lo que llamamos gente honesta. Es horrible, decía Talleyrand, preguntándose qué sería de tales sujetos si el interés o la pasión entraran en juego. Su temor del vicio y su impotencia para la virtud se equivalen. Son simples beneficiarios de la mediocridad moral que les rodea. No son asesinos, pero no son héroes. No roban, pero no dan media capa al desvalido. No son traidores, pero no son leales. No asaltan en descubierto, pero no defienden el asaltado. No violan vírgenes, pero no redimen caídas. No conspiran contra la sociedad, pero no cooperan al común engrandecimiento. Frente a la honestidad hipócrita, propia de mentes rutinarias y de caracteres domesticados, existe una heráldica moral cuyos blasones son la virtud y la santidad. Es la antítesis de la tímida obsecuencia a los prejuicios que paraliza el corazón de los temperamentos vulgares y degenera en esa apoteosis de la frialdad sentimental que caracteriza la irrupción de todas las burguesías. La virtud quiere fe, entusiasmo, pasión, arrojo, de ellos vive. Los quiere en la intención y en las obras. No hay virtud cuando los actos desmienten las palabras, ni cabe nobleza donde la intención se arrastra. Por eso la mediocridad moral es más nociva en los hombres conspicuos y en las clases privilegiadas. El sabio que traiciona a su verdad, el filósofo que vive fuera de su moral y el noble que deshonra su cuna, descienden a la más ignominiosa de las villanías, son menos disculpables que el truán encenagado en el delito. Los privilegios de la cultura y del nacimiento imponen al que los disfruta una lealtad ejemplar para consigo mismo. La nobleza que no está en nuestro afán de perfección es inútil que perdure en ridículos abolengos y pergaminos. Noble es el que revela en sus actos un respeto por su rango y no el que alega su alcurnia para justificar actos innobles. Por la virtud, nunca por la honestidad, se miden los valores de la aristocracia moral.